Ari Seklaimani Patimungo riang te halam Bosongni Lukurokni Bisingo Choprakhlaimani Patimung tiye tang salo hor jolijak no Tripura hangkoni Damcherra amsayo soksajaka kisajak Lukurokni nokhuk khakni bwkhakni Choprakhlaimani Patimungo sago dukho mangkha khorok tijar Lukurok sago dukho manerokno rohorjaka Damcherra sakhamnogo phiaba khorokni sak bele hameni bangui rohorjaka borokno hangkor sakhamnogo Tongphwlajak kwchang rwnani bangui pulisni bwkhakti khlaijaka kaidok fire Pekak rujaka kaiba kaidok tear gas amsayo thepajak kwbang kuk police tei TSR Ari Seklaimani sikonsa Patimungo riang te halam Bosongni Lukurokni Bisingo Choprakhlaimani Patimungno twiwi tangsalo Tongphwlajak no Tripura hangkorni Damcherra amsai Bosong Kainwini Choprakhlaimani Patimungo tanjagui sago duku manjak kwbangma Lukurok obo haikeno sokjaka kisajak Lukurokni nokhuk koktoma mankeno amsayo thangui soikya hangkorni SP bwkhaksteni SDPO te Damcherra thanani usino khoboi kwbang kuk police te TSR phiaba police thangui sogya sini swkangno amsai kitingui Choprakhlaimani logi nokhuk hor phunangui rwlaikha kaisa te kaisa Bosongni Lukurok obo bai kwbangma Lukurok nokhuk hamui thapal samani koktoma khangni bwkhakni Choprakhlaimani Patimungo sago duku mankha bebagui khorok chijar Lukurok sago duku manai rokno rohorjaka Damcherra sakhamnogo phiaba khorokni sak belai hameni bagui rohorjaka borokno Dharmanagorni hangkor sakhamnogo tongkhorno kwchang rwnani bagui pulisni bwkhaktwi khlaijaka kaidok fire pekak rwjaka kaiba kaidok tear gas katalkhe mungsasuk Patimung sitra patiyatwi amsai gwnangui thepajaka kwbang kuk police tei TSR Bureau Report Chini Khorang Ini